Res, punce? Ste čisto... Skalke srčkanosti, na vrsti ste, vso srečo! Zlomite si... vso srečo. Glejte, trije poni nastopajo za vas. Poslušajte to zgodbo, ki jo poje zelo glasno. Ko si mlad, ponin bog je gol, ko ne vidiš sonca, nikjer ni znaka. Se borimo, da ga dobimo, kaj naj storimo, da srčkane znake dobimo. Le kdaj bomo uspele, da srčkane znake dobimo? Mi smo iskalke srčkanosti, kdaj dobile bomo znak? Tu smo se zdaj sprašujemo, nikoli se ne ustavimo. Pravijo, da dobil boš znak, ko bo čas prav tak, da tvoj talent bo razkrit in veš, kaj moraš storit. Čakanje sploh ni lahko, a je treba počakati. Talent bo treba le pokazati. Mi smo iskalke srčkanosti, kdaj dobile bomo znak? Tu smo se zdaj sprašujemo, nikoli se ne ustavimo. Mi smo iskalke srčkanosti, kdaj dobile bomo znak? Tu smo se zdaj sprašujemo, nikoli